Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Nabiyina wa habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Amma ba'd. Bapak-bapak saha para ibu, para sedherek-sedaya jamaah salat subuh rahimani wa rahimakumullah. Saderengipun semoga sudah malih kula dherekaken mujudaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing subuhan menika alhamdulillah kula panjenengan sami saged nindaki kanthi berjamaah. Fadilah salat jamaah subuh menika dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bilih sinten kemawon ya intinipun ingkang saged nindakaken salat subuh berjamaah niku kados dening saged nindaki salat dalu menika semalaman. Napa malih saderengipun salat subuh kita nindaki inggih menika qobliyah subuh nggih. Dados salat qobliyah subuh menika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken raqatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lebih baik dari apa Bapak Ibu? Dunia dan seisinya. Berarti kula panjenengan sugih nggih. Alhamdulillah. Nggih, kelewat sugihipun ini nggih. Dunia dan seisinya. Sholawat salam boten kesupen kita tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha penderek-penderipun dumugi benja akhir zaman. Amin. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, tema wonten ing wekdal menika kita mendhet piwucal saking peristiwa Isra Mi'raj nggih. Dados piwucal saking menika peristiwa Isra lan Mi'raj nggih. Kula panjenengan pitados mboten kawontenan Isra Mi'raj menika? Nggih, percaya nggih, yakin nggih bahwa Isra Mi'raj itu benar adanya. Wonten ing ayat Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken ing surat Al-Isra ayat 1 nggih. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya di sini sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam hari dari Masjidil Haram, teng putih menika Masjidil Haram Mekah nggih, ke Masjidil Aqsa teng putih menika Palestina.
yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia Maha mendengar, Maha melihat. Jadi sesungguhnya Dia Maha mendengar, Dia di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Maha melihat. Masya Allah. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, sekedhik ngingingi ayat menika wau wonten tembung subhana. Nggih. Napa maksud tembung subhana? Nggih. Menika dipun tafsiraken ay tanazzaha wa taqaddasa an kulli ma la yaliqu bi jalalihi wa kamalihi wa huwa Allahu jalla jalaluh. Dados makna subhana menika maha suci Allah. Dia bersih dari segala sesuatu yang tidak pantas dengan keagungan dan kesempurnaannya. Dados makna subhana menika tembung tasbih nggih. Subhanallah, subhanallah. Nah menika nggih. Dados makna subhana menika wau ingkang kula waosaken. Lajeng Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, ingkang dipun sebat hamba menika nggih menika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menika rasulipun. Lajeng saking Masjidil Haram menika alladzi bi Makkah, yakni tempat yang berada di Mekah. Jadi Masjidil Haram nggih. Bapak Ibu ingkang sampun tindak mriku nggih tentu saged mirsani napa teng YouTube, teng TV nggih, teng internet nggih. Masjidil Haram menika saben dinten, saben jam, saben menit niku rame nggih. Kathah kaum muslimin ingkang nindakaken ibadah nggih. Mboten wonten surutipun. Benten teng panggenan kula panjenengan nggih, masjid badhe salat jamaah nggih mengke pun sepen nggih napa nggih. Kejawi menawi wonten pengaosan benten nggih. Nah, ananging menawi teng Masjidil Haram niku saben menit, saben detik paribasane nggih niku kebak nggih. Wonten ingkang nyuwun ngapunten tawaf nggih, wonten ingkang dedonga nggih, wonten ingkang sa'i nggih, lan sanes-sanesipun ngibadah wonten ing Masjidil Haram. Pahalane ageng sanget Bapak Ibu nggih. Dados menawi kita salat teng mriku nggih, satu kali saja menika bisa mendapatkan pahala pinten 100.000 salat. Dados menawi salat teng mriku setunggal mawon niku kados dening menawi kula panjenengan salat teng mriki niku cacahe pinten 100.000 salat. Biyuh-biyuh masyaallah nggih. Nggih, anake nggih ampun dumeh nggih, sampun tidak mriku lajeng kundur wonten Indonesia kok mboten tuman teng masjid. Ah nggih. Lho teng pundi Bapak nika? Lah sanjange pun kebak ganjaran. Terus akhirnya malah keset nggih, nyuwun ngapunten niku mboten leres nggih. Justru menawi badhe saking tindak mriku niku kundur wonten ing Indonesia niku tambah semangat menyemangati jamaah sanesipun nggih. Nah nyuwun ngapunten nggih, salat jamaahipun sae, lajeng pengaosanipun sae, lajeng tindak tandukipun sae lan sanes-sanesipun. Ngaten nggih, mboten malah tepi saking masjid nggih, mboten ngoten. Nggih. Salajengipun nggih ing mriki dipun sebataken ilal Masjidil Aqsa nggih.
dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa wau dipun sebataken wonten ing Palestina. Nggih. Salat teng mriku niku nggih wonten ganjaranipun. Nggih. Pun nate mriku dereng Bapak Ibu? Dereng. Wonten apa mboten tidak mriku? Nggih, mangke riyin lah nggih. Nggih, teng Mekah riyin menawi saged nggih. Soale nggih kawontenan nggih, kawontenan. Mboten sedaya kaum muslimin saged tindak mriku. Nggih. Nah, teng mriku niku menawi salat ganjaranipun salat 1 kali menika pikantuk gangsal atus salat. Nggih, gangsal atus salat. Nggih. Upami salat sekali di sana, maka itu seperti salat di sini 500 kali. Nah, benten nang mangke wonten ing Masjid Nabawi. Teng pundi menika? Teng Madinah, nggih. Masjid Nabawi teng Madinah. Niku menawi salat teng mriku pikantuk 1.000 nggih. Salat kados dinding salat wonten ing mriki. Salat sekali di sana itu seperti kita salat di sini itu sebanyak 1000 kali salat. Subhanallah. Kok saged ngertos nggih awit saking hadis nggih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika napa nggih ngemutaken utawi paring penjelasan ngingi bab keutamaan salat wonten ing 3 masjid kala wau nggih. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, lajeng Masjidil Aqsa. Nggih. Tindak menika nggih Bapak Ibu nggih menawi gadah rezeki mangke saged tindak umrah utawi haji. Nggih. Nah menika bismillah nggih kula dongaaken mugi-mugi sedaya saged tindak menika nggih. Amin insyaallah nggih. Salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Dipun riwayataken saking Thalhah bin Ubaidillah Al-Fayyad. Dari Thalhah bin Ubaidillah Al-Fayyad menika salah satu sahabat yang banyak memiliki keutamaan. Keutamaanipun menapa Bapak Ibu? Nggih wonten ing riwayat dipun sebataken ini adalah salah satu orang nomor 8 masuk Islam. Bayangkan nggih. Kalau panjenengan pun generasi pinten nggih. Nah, tetapi ini yang ke-8. Nggih. Ketika mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus, maka beliau ini mencari bersama Abu Bakar. Nah, jadi salah satu orang yang masuk Islam nomor berapa Ibu? Nomor 8. Nah, nggih. Bahkan dikenal orang yang dermawan, okay. Orang kaya dan dermawan. Okay. Wonten ing riwayat menika disebataken niku sering bantu nglunasi utange kaum muslimin. Ngoten niku nggih wonten mriki sing ngoten niku. Gadah utang mboten Pak, gadah kalih yuta Pak. Kula dereng saged nyaur tak beresane. Wonten sing ngoten niku. Nggih. Makane kula panjenengan boten pareng mencela para sahabat Nabi. Nggih, ndak boleh, nggih. La tasubbu ashabi, jangan sekali-kali kalian mencela para sahabatku. Kok ngoten nggih, soale menika apike tiyang niku. Kita ningali para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jadi ora napa nggih istilahipun piyambake niku dermawan. Makanya dikatakan nggih Thalhah al-khair, Thalhah al-jud. Nah, al-jud menika dermawan, al-khair niku Thalhah yang baik. Nah, ngoten nggih. Dadi dermawan. Nggih, bantu lunasi utang, lajeng aweh-aweh. Napa niki? Nggih sedekah. Nggih, ngoten niku lan sanes-sanesipun. Bahkan nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Thalhah menika salah satu 12 orang yang terperangkap ketika terjadi perang Uhud. Jadi perang Uhud nyuwun ngapunten nggih pun nate teng Bukit Uhud nggih. Nggih.
niku luar biasa nggih. Kita saged mbayangaken bagaimana perjuangan kaum muslimin saat itu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika perang Uhud itu pada dasarnya awalnya menang nih kaum muslimin nggih. Tetapi karena juru panah yang ada di bukit itu turun, padahal jangan turun dulu sebelum ada perintah. Nah, itu nyuwun ngapunten ada serangan balik gitu Bapak Ibu. Kemudian pasukan kaum muslimin mereka kocar-kacir. Nggih, tunggang langgang, kalah seperti. Nah, termasuk 12 orang yang terperangkap dikepung oleh kaum musyrikin, di antaranya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Thalhah bin Ubaidillah. Pengen ngertos lukanya berapa Thalhah bin Ubaidillah menika Bapak Ibu? Nggih. Tidak lebih dari 75 goresan. Nggih. Pukulan, goresan pedang lan sanes-sanesipun. Menika dipun sebataken wonten ing riwayat itu tidak lebih dari 75 nggih luka. Bayangke. Kula panjenengan nanti Bapak Ibu kesandung mawon pun nggih. Ini berperang bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Nggih. Nah, lajeng Thalhah menika sedanipun menika yuswanipun 60 taun menika. Nggih, kenging nyuwun ngapunten tombak wonten ing gulunipun nggih di lehernya itu. Nah, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Thalhah ini adalah termasuk ahli surga dan dia nanti di surga itu menjadi tetangga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa nggih Bapak Ibu nggih. Dados nyuwun ngapunten menika keutamaan nggih para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ing antasipun nggih menika Thalhah bin Ubaidillah menika. Nah, beliau ini pernah bertanya tentang napa nggih makna subhanallah. Nah, makna tasbih nggih. Lajeng dipun jawab dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yen menika faqala tanzihullahi an kulli su'in. Jadi makna subhanallah adalah mensucikan Allah dari segala sesuatu yang buruk. Nah, mereka nggih. Dados mensucikan Allah, makanya tasbih itu subhanallah, maha suci Allah. Nah, dimahasucikan dari perkara-perkara yang buruk menika. Nggih. Salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Nggih. Berkenaan dengan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus meyakini akan kebenarannya. Nggih, tidak boleh kita ragu terhadap peristiwa Isra Mi'raj menika. Jadi Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi menika betul-betul nyata, bukan mimpi. Nyuwun ngapunten nggih. Jadi istilahnya ruh dan jasad itu secara bersamaan. Ya. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj yakni dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, summa ilas samawat, kemudian naik ke langit-langit. Langit pertama, kedua, ketiga sampai langit ketujuh, kemudian ke atas lagi. Masya Allah. Nah, lajeng nyuwun ngapunten berkenaan dengan napa nggih Isra Mi'raj menika nggih wau dereng dipun sebataken apa makna Isra napa makna Mi'raj nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Nah, menawi kita tingali secara bahasa nggih nyuwun ngapunten, al-Isra yakni as-sairu bisahsi lailan. Jadi Isra itu adalah perjalanan atau memperjalankan seseorang pada malam hari. Nah, menika nggih utawi wakila bi makna saro, yakni perjalanan di akhir malam atau di malam hari. Nah, sedangkan secara istilah nggih al-Isra menika nggih menika Sairu Jibrila bin Nabi sallallahu alaihi wasallam mim Makkah ila Baitul Maqdis. Jadi perjalanan Jibril bersama
Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu Isra-nya, nggih. Nah, lajeng Mi'rajipun menika ingkang ke atas, nggih. Dados berkenaan dengan Mi'raj, nah secara bahasa itu adalah tangga yang digunakan untuk naik, begitu nggih. Lajeng secara istilah Mi'raj menika nggih menika as-sulamu allati araja bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal ardi ila sama. Nggih, yaitu napa nggih? Tangga khusus begitu nggih yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam naik dari bumi menuju langit. Nah, menika nggih niku makna Mi'raj. Nah, bersama siapa? Bersama malaikat Jibril. Salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Berkenaan dengan Isra Mi'raj menika, setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj lalu cerita kepada kaum muslimin, kepada orang Quraisy, maka nyuwun ngapunten nggih, manusia itu terbagi menjadi 3 dalam menyikapi peristiwa Isra Mi'raj menika. Nah, orang-orang Quraisy Bapak Ibu menawi cerita Isra Mi'raj menika Kanjeng Nabi menika mimpi, ipen-ipenen. Nah, upami Nabi cerita ngoten niku awit mimpi nggih, bermimpi begitu nggih. Maka orang-orang Quraisy itu akan percaya. Tapi karena itu terjadi nyata bukan mimpi, maka orang-orang Quraisy saat itu tidak percaya. Nah, padahal nyuwun ngapunten Abu Jahal niku nggih nyuwun ngapunten nggih nalika ningali cerita Kanjeng Nabi Isra Mi'raj menika janjane mengingkari, tetapi tidak langsung mengingkari. Nah, dia punya keinginan ingin mempermalukan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Carane des pundi? Ngundang tiyang kathah riyin. Nah, ngaten nggih. Wis jamaah diundang nggih, kaum Quraisy diundang. Nah, bar niku Kanjeng Nabi ken crita. Niate napa Bapak Ibu? Niate kok badhe napa nggih ngleresaken niku mboten, ben isin Kanjeng Nabi digorohke dening tiyang Quraisy. Nggih. Nalika kaum Quraisy niku pun sami rawuh, nah niku Kanjeng Nabi cerita. Maka ada di antara salah satu orang Quraisy itu yang pernah ke Masjidil Aqsa. Yun ngapunten nggih. Sehingga ingin yakin betul ndak toh Kanjeng Nabi itu Isra Mi'raj, ya. Sampai ke Masjidil Aqsa juga apa benar, kemudian kepengin diceritake wujude napa nggih Masjidil Aqsa itu kayak apa gitu nggih. Nah, niku nak goroh niku pun keder lho Bapak Ibu. Nggih, upami panjenengan nate teng Masjid Istiqlal, upami lho nggih. Nah, nggih. Lajeng ditangleti, Mas janjane Masjid Istiqlal niku bentuke kados pundi to? Pintune wonten pinten to? Mimbare des pundi to? Upami lho Bapak Ibu. Menawi niku goroh, wah mesti anu gitu keder. Aduh, cerita apa iki kan ngoten. Gandeng menawi leres critanipun mesti saged napa nggih nyebataken. Oh, ngeten. Nah, salat sing ngimami menika wonten tamu Pak Prabowo. Upami lho menika nggih. Nah, dados ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi niku disuwuni ken critake Masjidil Aqsa. Ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala dalam riwayat disebutkan ya Allah memperlihatkan Masjidil Aqsa sehingga menceritakan dari A sampai Z lah paribasane persis. Akhirnya sing nyuwun kala wau ngendikan ngeten, leres ceritanya benar seperti itu. Ananging nggih gandeng tiyang kufur nggih, tiyang penyembah berhala nggih tetep mawon nggorohaken Kanjeng Nabi padahal diceritake nggih napa wontene pun leres. Nah menika sehingga nyuwun ngapunten berkenaan dengan peristiwa
nggih menika Isra Mi'raj nggih manusia itu terbagi menjadi 3 nggih yang qasimu ala salasah nggih. Yang pertama al-kafiruna kadzabuhu. Ya, yang pertama adalah orang-orang kafir. Orang-orang kafir itu mendustakan peristiwa Isra Mi'raj. Lajeng al-mu'minuna shaddaqu bihi. Adapun orang-orang yang beriman itu membenarkannya, termasuk para sahabat pada saat itu. Itu juga batu ujian Bapak Ibu. Kalau nggak percaya udah berarti itu seolah-olah ya sudah nggak percaya akan ya kenabian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi para sahabat, masya Allah, termasuk Abu Bakar As-Siddiq itu makanya dijuluki As-Siddiq itu membenarkan apa yang disampaikan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Nyuwun ngapunten sampai ada riwayat seandainya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu menceritakan yang lebih dari itu, ya paribasane yang lebih tidak masuk akal sulit dicerna oleh akal, maka Abu Bakar itu pasti akan membenarkannya. Nah, itu. Jadi sikap napa nggih sami'na wa ata'nanya itu itu luar biasa. Nah, lajeng yang ketiga ya al-akharuna yang lain, maksudnya kelompok yang ketiga tadi taraddadu fihi, mereka ragu-ragu Bapak Ibu. Ragu-ragu. Maka yang aman kita sebagai seorang mukmin, apalagi disebutkan dalam Al-Qur'an, dalam hadis, maka kita harus mempercayai akan kebenaran Isra Mi'raj. Nah, lajeng Bapak Ibu, kisah Isra Mi'raj secara global kalau ceritakan nggih. Nah, niki kita ambil faidah secara global gitu. Jadi ngaten Bapak Ibu. Pada suatu hari atap rumah Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menika terbuka. Lajeng nazala Jibrilu ilaihi. Jibril turun menemui beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa faraja sadrahu wa ghasalahu bima'in zamzam. Kemudian Jibril ini membedah dada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu mencuci dada hatinya itu dengan air zam-zam. Niki ceritane teng hadis ngoten nggih. Wis pokoke awake dhewe wis percaya ngoten nggih. Nah niki hadis nggih. Dados Kanjeng Nabi menika waktu umur 10 tahun juga pernah dibedah dadanya. Kemudian di saat mau Isra Mi'raj menika nggih dibedah. Kemudian Jibril itu membawa ya satu mangkok dari emas yang di dalamnya itu terisi penuh hikmah dan keimanan, penuh hikmah dan iman. Nah, begitu disebutkan. Summa afraghahu fi sadrihi, kemudian dituangkan ke dada Nabi sallallahu alaihi wasallam, summa ghatahu, kemudian menutupnya kembali. Nah, baru kemudian pergi di Isra Mi'raj kan tadi. Nah, ketika Isra Mi'raj itu ya ketika Nabi sudah mengadakan perjalanan dengan Jibril dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian ke atas ya bersama Jibril dengan buruk tadi, ini perantara yang Allah telah berikan kepada keduanya. Maka ketika sampai ke langit, nah langit itu ada kalau paribasanya apa nggih? Langit 1, 2, 3 itu nggih. Nah, masing-masing langit itu ada penjaganya Bapak Ibu, ada pintunya. Makanya dikatakan qala Jibril li khazini as-sama. Berkatalah Jibril kepada siapa? Penjaga langit. Iftah, bukalah pintunya, begitu nggih. Maka malaikat itu mengatakan man hada, siapa ini? Qala hada Jibril, ini Jibril. Qala, ia berkata lagi, hal ma'aka ahad,
apakah kamu bersama seseorang? Qala na'am ma'i Muhammad. Iya, saya bersama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ursila ilaihi. Ya, sungguh aku diperintah untuk itu, maksudnya untuk membukakan. Oke. Qala na'am, maka ia mengatakan iya. Nah, setelah dibuka, bada'an futihat as-sama'u dakhala. Jadi ketika pintu itu sudah dibuka, maka malaikat Jibril dan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masuk, Bapak Ibu. Masuk. Dakhala menika fi'il madhi, jadi pelakunya dua. Kalau pelakunya satu kan dakhala, la-nya itu pendek, tapi kalau dua kan la-nya ada alifnya, berarti dua, dakhala. Menawi ingkang mlebet kathah niku dakhalu, kan ngoten nggih. Dakhala, dakhala, dakhalu. Dakhalat, dakhalata, dakhalna, dakhalta, dakhaltuma, dakhaltum, dakhalti, dakhaltuma, dakhaltunna, dakhaltu, dakhalna. Saya telah masuk, dakhaltu. Kami telah masuk, dakhalna. Itu ada, Pak, nggih, Bapak Ibu. Menawi nate nyuwun ngapunten nggih, nyinau bahasa Arab menika nggih. Jadi orang yang masuk, satu orang, dua orang, lebih dari ini, laki-laki atau perempuan, itu ada bedanya di situ, mawi tembung menika. Lajeng ketika keduanya masuk, maka di langit-langit 1, 2, 3 itu bertemu atau berjumpa dengan para nabi. Nah, kemudian yang langit pertama beliau berjumpa dengan Abul Basar, bapaknya manusia. Sinten Bapak Ibu? Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam itu adalah bapak kita, cikal bakal manusia, bapak manusia pertama. Sedangkan bapak manusia kedua menika Nabi Nuh alaihissalam. Nah, di sini yang pertama yang beliau temui adalah Nabi Adam alaihissalam, di mana Nabi Adam itu menyambutnya dengan lafal marhaban bin Nabi Soleh wabni Soleh. Ya, selamat datang ya Nabi yang soleh dan anak yang soleh. Itu luar biasa, karena nanti Nabi yang lain itu menyambutnya marhaban bin Nabi Soleh wal akhi soleh. Jadi selamat datang Nabi yang soleh dan saudaraku yang soleh. Tapi kalau Nabi Adam apa? Dan anak yang soleh. Nah, gitu nggih Bapak Ibu nggih. Nah, kemudian ketika masuk ke langit kedua, maka beliau berjumpa dengan Nabi Yahya dan juga Nabi Isa alaihi wassalam. Di sana, Nah, pitados mboten Bapak Ibu? Percaya nggih? Percaya, ini hadis Nabi nggih. Kemudian ke langit ketiga berjumpa dengan Nabiullah Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf niku nyuwun ngapunten nggih, mungkin saged pun sinau malih sanes wekdal kita membaca tafsir nggih, perjalanan utawi ngingingi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu adalah orang yang paling tampan sedunia. Itu nyuwun ngapunten nggih. Dalam sebuah riwayat dikatakan nisfud dunya, separuh dunia. Ketampanan Nabi Yusuf alaihissalam adalah separuh dunia, nisfud dunya. Nah, yang separuhnya itu ya untuk kami Bapak Ibu, kula bapak-bapak niki dibagi-bagi yang separuh tadi. Tapi separuhnya buat Nabi Yusuf tok. Luar biasa nggih. Daya baguse kaya ngopo. Nah, sehingga Imro'atul Aziz yang telah memelihara Yusuf pada saat itu betul-betul suka, senang. Ada ceritanya nggih Bapak Ibu nggih. Nah, ketika
nyuwun ngapunten nggih, diminta untuk berbuat yang tidak senonoh, Nabi Yusuf kan menolak, nggak mau nggih, karena menganggap dia adalah tuannya yang telah pokoknya, walaupun dalam hati ya senang juga yang namanya manusia fitrah ya. Tapi Nabi Yusuf itu lebih memilih penjara, lebih memilih penjara daripada berbuat yang kayak gitu. Nah, kemudian itu kan diledeki sama teman-temannya permaisuri raja itu nggih. Nah, sehingga diundang semuanya nggih, diundang, kemudian masing-masing kasih buah dan pisau. Nah, kemudian Nabi Yusuf disuruh berjalan melewati. Ngaten nggih. Itu terbengong-bengong Bapak Ibu nggih, sambil mengini buah gitu, ngingati napa nggih, melihat Yusuf itu terkagum-kagum, terpesona gitu. Justru ternyata yang diiris itu bukan buahnya tetapi tangannya, dan tidak merasakan sakit. Nyuwun ngapunten nggih, biasanya nak ke perang itu mesti perih tau Bapak Ibu. Itu tidak merasakan apa-apa di saat melihat Yusuf. Ki malaikat apa iki? Nyuwun ngapunten nggih. Tidak terasa. Bahkan nyuwun ngapunten dalam sebuah riwayat dikatakan sampai nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu nggih, niki agak sedikit saru nggih, sampai mengeluarkan cairan nggih, yang melihatnya itu dan itu merasa terpesona dengan Nabi Yusuf. Baru dia tahu bahwasanya apa yang dilakukan oleh Imro'atul Aziz itu ya wajar kalau gantengnya kayak gini, kemudian seneng kan begitu Bapak Ibu. Nah, niki cerita masa lalu yang diceritakan dalam Al-Qur'an dan juga hadis sangat sekal kita kaji Bapak Ibu nggih. Dipun lajengaken mboten niki? Dilajengke nggih, tesih 5:30 nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Ketika bertemu dengan Yusuf, kemudian melanjutkan lagi ke langit 4, beliau berjumpa dengan Nabiullah Idris. Nabi Idris. Kemudian ke langit yang kelima, beliau berjumpa dengan Nabi Harun. Nabi Harun. Kemudian naik lagi ke atas, yang keenam, beliau berjumpa dengan Nabi Musa. Nah, ini nanti panjenengan ya bersyukur Bapak Ibu atas saran Nabi Musa menika kula panjenengan niku namung ken salat gangsal wekdal sehari semalam. Niku nyuwun ngapunten nggih, sakderipun kepanggih Nabi Musa kula panjenengan niku janjane ken salat pinten Bu? Bapak 50 kali sholat dalam sehari semalam. Saged panjenengan nyambut damel pripun? Alhamdulillah nggih, dikorting, dikasih keringanan dening Allah atas saran Nabi Musa. Nanti ada ceritanya itu nggih. Nah, lajeng naik malih ke langit ketujuh, itu berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh berjumpa dengan para nabi. Lajeng nyuwun ngapunten ketika sudah naik ke atas ke nyuwun ngapunten ke Sidratul Muntaha sana Allah Subhanahu wa taala itu mewajibkan salat kepada dirinya dan umatnya itu sebanyak 50 shalah, 50 kali salat. Falamma marra bi Musa faqala Musa, maka tatkala kembali dan melewati Nabi Musa, maka Musa ini bertanya, bertanya luar biasa ma faradalaka ala ummatik, berapa yang Allah wajibkan untuk menunaikan sholat atas umatmu. Ngaten nggih, kalau bahasa kita nggih, pinten anggenipun panjenengan lan umat panjenengan ken sholat. Ngaten nggih. Lajeng dipun jawab, qultu, aku mengatakan faradha khamsina sholat. Ya, Allah telah mewajibkan 50 kali sholat, masyaallah. Maka Musa itu mengatakan farji ila rabbik, kembalilah kepada Tuhanmu, kepada Allah.
Fa inna ummataka la tutiqu dzalik. Sesungguhnya umatmu nanti tidak akan sanggup, tidak akan mampu melakukannya. Oke. Musa kok sakit bedek ngoten nggih? Barangkali Allah telah memberikan ilmunya kepada Nabi Musa. Oke. Nah, jadi istilahnya disarankan supaya menghadap kepada Allah lagi agar dikurangi, jangan 50 kali sholat. Suma faradon nisfahu dan nisfaha. Kemudian Allah itu mewajibkan separuhnya. Dari 50 menjadi separuh itu berapa Bapak Ibu? Selangkung. Wis pokoke nak hitung-hitungannya. Insyaallah nggih. 50 menjadi 25. Kortingannya ya kalau kita anggap ya 50%. Nggih. Wah niku nak diskon kita badhe tumbas napa? Rasukan nggih, tumbas napa ngoten didiskon 50%. Wah, itu pun bingah sangat nggih. Nggih toh Bapak Ibu, nggih. Itu aja terjadi pas lebaran ya belum tentu juga, paling 10%, 15% ya Bapak Ibu nggih. 25% itu ya 1-2 barangkali ada. Nah, 50% ya dong-dong wonten ning pun barangnya lawas. Nah, nyuwun ngapunten nggih, obral. Nah, di sini 50% separuhnya. Falamma raja'tu ila Musa, tatkala aku kembali dan bertemu Musa, qala raji' rabbaka, kembalilah kepada Tuhanmu. Intinya apa? Minta supaya diberi keringanan lagi. Ya. Summa farada, ya farada nisfaha. Kemudian Allah wajibkan separuhnya lagi. Dari 25, separuh dari 25 berapa Bapak Ibu? 12,5 nggih. Iya ya istilahnya nyang-nyangan ya. Tapi minta, memohonkan boleh kepada Allah. Oke. Kemudian qala Musa irji ila rabbika fa inna ummataka la tutiqu dzalik. Maka Nabi Musa itu masih menyarankan, kembalilah kepada Tuhanmu, sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melakukan itu. Ya. Kemudian napa farajatuhu hatta faradallahu an-nabiyya khamsa sholawati. Kemudian balik kepada Allah memohon, kemudian Allah Subhanahu wa taala di sini sampai menetapkan, mewajibkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu salat 5 kali. Nah, ini sebetulnya Bapak Ibu. Salat 5 kali itu sudah kembali ya berjumpa dengan Nabi Musa. Itu janjane, nyuwun ngapunten nggih, janjane niku napa nggih? Sebenarnya Nabi Musa itu masih minta napa nggih? Balik, menyarankan kepada Kanjeng Nabi supaya apa? Minta kurangi lagi. Gitu nggih. Luar biasa nggih. Namun Kanjeng Nabi menika mengatakan nggih, napa nggih? Aku telah malu kepada Tuhanku. Artinya sudah bolak-balik nggih. Nah, sampai beliau ini malu, nggih. Jadi malu kepada siapa? Malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Istahyaitu min rabbi, aku malu kepada Tuhanku. Kemudian ada suara di mana aku telah menetapkan hambaku salat 5 kali dengan apa yang telah aku tetapkan. Artinya di situ sudah sudah mendapatkan keringanan. Ada riwayat nyuwun ngapunten. Jadi ada ungkapan aku telah menetapkan yang aku fardukan dan aku telah memberikan keringanan kepada para hambaku. Dados salat gangsal wedal nggih Bapak Ibu nggih. Kedah semangat namung gangsal kita pilih pundi gangsal napa 50. Kita gangsal. Nggih. Gangsal ning sanèsipun wonten salat-salat sunnah monggo dilampahi nggih menawi saged dilampahi supados menapa mangke saged nambal kekurangan
nggih salat-salat wajib. Jadi di antara manfaat adanya salat-salat sunnah nggih baik yang rawatib maupun salat sunnah yang lain itu adalah untuk napa nggih menyempurnakan barangkali ada salat fardu yang 5 kali itu ada kekurangan, maka akan disempurnakan dengan yang namanya salat sunnah. Ada hadis awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Yang pertama kali dihisab pada diri seorang hamba pada hari kiamat adalah salat. Dijagi nggih Bapak Ibu nggih. Pun pokoke nek mboten wonten napa acara istilahnya mboten tindakan nggih salate teng masjid wonten nggih jamaah nggih. Subuhan jamaah sanes-sanesipun jamaah kejawi menawi wonten kawontenan pas gerak utawi wonten keperluan ingkang boten saged ditilar niku teng dalem boten apa-apa ning nggih salat lho nggih ampun ngantos teng dalem boten salat ampun ngantos nggih jangan sampai terjadi nggih. Lajeng kesimpulanipun Bapak Ibu nggih kesimpulanipun ingkang nomor setunggal nggih menika annal Isra wal Mi'raja hakun, bahwasanya peristiwa Isra dan Mi'raj itu adalah hak, itu adalah benar. Kula panjenengan kedah pitados kedah yakin nggih. Menawi kita mboten yakin berarti awake dhewe mboten yakin dhateng firmanipun Allah kala wau. Nah, sinten ingkang mboten yakin tentang kebenaran firman Allah ya bisa kufur Bapak Ibu nggih. Nah, kita masa enggak yakin dengan Al-Qur'an. Subhanalladzi asra bi abdihi itu harus kita yakini benarnya. Lajeng ingkang kalih nggih menika isbatu annallaha fis sama' ala arsy. Penetapan bahwasanya Allah itu ada di atas langit, di atas singgasananya di sana. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Yang Ar-Rahman itu meninggi dan berada di atas. Seandainya Allah itu tidak di atas, maka Isra Mi'rajnya gimana? Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Seandainya Allah ada di mana-mana, Isra Mi'rajnya muter mencari. Bagaimana? Nggih, makanya di atas sesuai dengan keagungannya. Begitu nggih. Jadi yang di mana-mananya itu adalah ilmunya Allah. Ilmunya Allah itu meliputi segala sesuatu. Ngoten nggih. Lajeng isbatu al malaikah minhum Jibrilu wa khazinus sama. Penetapan adanya para malaikat. Di antara malaikat itu yang kita kenal seperti malaikat Jibril dan juga ngapunten penunggu langit tadi. Nggih. Lajeng isbatu sab'i samawat, penetapan bahwasanya langit itu ada 7. Nah, sebetulnya tidak hanya langit Bapak Ibu, bumi pun ada riwayat begitu. Jadi ada sebuah riwayat ketika Musa alaihissalam itu minta kalimat dzikir ya supaya punya dzikir yang istimewa begitu, maka Allah Subhanahu wa taala menunjukkan supaya membaca tahlil, membaca la ilaha illallah. Nah, waktu itu Musa pengen yang lain begitu nggih. Karena ini banyak yang sudah melafalkan dzikir ini, dia pengen yang lain. Maka apa? Ya Musa, ini dikatakan di situ nggih. Wahai Musa, law anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi wal aradina sab'a fi kifatin wa la ilaha illallah fi kifatin malat bihinna la ilaha illallah. Wahai Musa, seandainya langit-langit yang 7 beserta penghuninya selain diriku, karena Allah di atas langit ya, dan juga bumi-bumi yang 7 itu ditempatkan di salah satu daun timbangan, sedangkan la ilaha illallah juga ditempatkan di salah satu daun timbangan, malat bihina, maka niscaya akan lebih berat kalimat la ilaha illallah. Masya Allah Bapak Ibu. Jadi luar biasa ini kalimat la ilaha illallah ini. Kemudian yang kelima isbatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam abdulul anbiya.
Penetapan bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah Nabi yang paling utama. Kita lihat ketika Mi'raj ke langit itu disambut oleh nabi-nabi tadi. Luar biasa Bapak Ibu. Dan ini menunjukkan bahwasanya keistimewaan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adalah Rasul yang paling utama. Maka ada yang disebut dengan Ulul Azmi. Ulul Azmi itu ada 5, termasuk Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi ini yang 5 ini yang paling utama adalah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian yang 3 berikutnya. Nabi Nuh, kemudian Nabi Isa dan Nabi Musa. Luar biasa. Baik, kemudian isbatu al-jannati wan nar, penetapan adanya surga dan neraka. Jadi Kanjeng Nabi SAW dinampakkan padanya surga dan neraka. Kemudian yang berikutnya adalah ana min Bani Adam yaumal qiyamati ba'duhum fil jannah wa ba'duhum finnar, bahwasanya nanti dari anak turunnya Adam manusia pada hari kiamat nanti, maka sebagian memang ada yang menjadi penghuni surga dan ada yang sebagian menjadi penghuni neraka. Sopatos kula panjenengan menika ahli swarga kedah iman, kedah takwa, derek pituturipun Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingkang pungkasan Bapak Ibu, isbatu sifati rahmatilillah ta'ala taliku bijalalihi, penetapan sifat ar-rahmah, kasih sayang kagem Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan keagungannya. Kok bisa? Dari mana? Nyuwun ngapunten bolak-baliknya Kanjeng Nabi minta keringanan, Allah memberikan keringanan. Itu menunjukkan Allah Maha sayang, kasih sayang terhadap umatnya kepada hamba-hambanya. Kalebet kula panjenengan selaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala alam. Kula kita mekaten Bapak Ibu ingkang saged kita kaji ngingingi peristiwa Isra Mi'raj. Mugi-mugi kanthi kita mangertosi cerita ingkang mekaten menika nambah keimanan lan ketakwaan kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados kula panjenengan dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika kedah nyuwun ngapunten yakin estu Kanjeng Nabi menika utusanipun Allah. Lajeng kula panjenengan kedah ngleresaken menapa ingkang dipun kabaraken dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng kita kedah berusaha taat dhateng Kanjeng Nabi, ugi kedah berusaha nebihi awisan-awisanipun ingkang pungkasan menika kita ngibadah dumateng Allah kedah mawi tuntunanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula kita mekaten kathah kirangan nyuwun pamunten, mangga kita pungkasi mawi doa kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.